Hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Chasalo Hapania International Fair Ground ni Indoor Hall nogo palaijakha Field Chisa International Yoga Day. Manjakha Sports Minister Tinku Roy no khobwi tei kubun adongrok. অন্তরের অন্তঃস্থল থেকে আন্তর্জাতিক যোগ দিবসে আমরা স্বাগত জানাচ্ছি। करने पर नाड़ी चक्र को प्यूरिफाई करता है और हृदय रोग के Hakotor gwnangwi International Yoga Day palaijakmani hai kheno Tripura hasteo bo aboni mungsa pherlaimung nukjakliya. Abo hai kheno Chasalo Hapania International Fair Ground no Indoor Hall nogo palaijakha Field Chisa International Yoga Day pandani puila bwkhak. Chati kwthar mwswkwi pandano chwngsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. O salni pandao kok sanani thangwi hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha sakha, yoga khlaikha hwnkhe sakni bemarrok hamo, aboni logi logi bwkha tei sakrok bo kaham tongo hwnwi sakha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. A salo Yoga Day no rwgwi hasteni bebak lukurokno kha kaham yapharmani logi logi yoga khlainani bagwi kobokmung rwkha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. যদি আমরা এদিকে নজর রাখি, আমাদের ছেলেমেয়েরা কোথায় যাচ্ছে, কি করছে, তার দিকে নজর রাখি এবং একযোগে সবাই মিলে এই এইচআইভি এবং এইডস রোগ থেকে আমাদের পরিত্রাণের খুবই প্রয়োজন। আমাদের যে শুধু যোগা শুধু তাই নয়, আমাদের মেমোরিতেও, এখানে যারা স্টুডেন্টরা আছে তাদের জন্য খুব প্রয়োজন যে যখন যোগা আমরা করি তাহলে ব্লাড সার্কুলেশনে কিন্তু ব্রেইন এবং শরীরের প্রতিটা জায়গায় যায়, তাতে করে আমাদের এই যোগার মাধ্যমে শার্পেন্স the memory. শুধু তাই নয়, যারা পড়াশোনাতে আছে তাদের পড়াশোনায়ও ভালো হয়। এবং আমি আশা করি যে আজকের এই যোগা দিবস থেকে আমরা যা জানলাম বা বুঝলাম এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আমাদের যে মার্গদর্শন করেছেন সেটা আমরা প্রতিদিন আমরা করব। And last but not the least, may the light of yoga guide you towards wellness and inner peace. Happy Yoga Day. ধন্যবাদ, নমস্কার। Abono karwibo a salo kok sanani thangwi hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha sakha, generation to generation romwi Bharat hakotorni rishi munirok biyam eba yoga khlai phaio hwnwi. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modini kobokmung bai International Yoga Day palainani chengjakha hwnwi. Tabuk hwnkhe hakotor gwnangwino o salno palalaio. Abono karwibo sakha America tei China o 1,30,000 yoga center tongo hwnwi. पीछे बाएं पैर को सीधा रखेंगे। धीरे से सांस लेते हुए हाथों को नमन Abono karwibo a salo yoga no twiwi teibo dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. A salni pandao manjakha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha, Sports Minister Tinku Roy tei Chief Secretary, State Director General of Police no khobwi tei kubun ojamarok. Rajakhora Agulni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. যারা আছেন সঙ্গে প্রত্যেককে আমি অনুরোধ করব সম্মানটা দেওয়ার ক্ষেত্রে সহযোগিতা করার জন্য। শুভজিৎ দেবনাথ।